Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Мин аатым Айыына. Мин аатым Софья. Биһиги Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулара түмэл волонтердара буолабыт. Билигин биһиги Ньурба түмэлин историятын кылгастык кэпсиэхпит. Ньурба түмэлин историятын 1907 сыллаахтан саҕаланар. Бу сылга Ксенофонт Дмитриевич Уткин Ньурба бөһүөлэгэр оройуоннааҕы кыраайы үөрдэр түмэли тэрийэргэ туруорсар. Ол саҕана кини Ленинскэй оройуон култуура салаатын инспиэктэрэ этэ. Олохтоохтор Ксенофонт Дмитриевич туруорсуутун ылынан, Ньурба түмэлин тэрийии көхтөөхтүк саҕаланар. Түөрт сылынан, ол эбэтэр 1974 сыллаахха ыам ыйын 28 күнүгэр Ленинскэйдээҕи райком бюрота Ньурба бөһүөлэгэр кыраайы үөрэтэр түмэли тэрийиини туһунан уурааҕа тахсар. Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуулара түмэл аана 1974 сыллаахха бэс ыйын 16 күнүгэр дьон-сэргэ көрүүтүгэр арыллыбыта. Ньурба түмэлэ тэриллиэҕиттэн хас да дьиэҕэ үлэлээбитэ. Бастаан Ворошилов уулуссатыгар, уруккута ПМК хонтуоратын дьиэтигэр, онтон 1981 сылтан 1987 сыллаахха диэри Ленин болуоссатыгар турбут уруккута райисполком дьиэтигэр, 1987 сылтан 2018 сылга диэри Түмэл партия райкомун урукку дьиэтигэр үлэлээбитэ. Онтон 2019 сыллаахха түмэл билиҥҥи турар таас дьиэтигэр көһөн, дизайнер Лена Каган уонна түмэл үлэһиттэрэ Ньурба улууһун дьаһалтатын үбүлээһининэн 2020 сыл балаҕан ыйын 26 күнүгэр аныгылыы сэргэх көстүүлээх саҥа экспозицията үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыбыта. 2015 сылтан Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуулара түмэл Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатын сүгэр. Ньурба түмэлэ икки филиала Хаҥалас нэһилиэгэр Варвара Андреевна Петрова аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл. Уонна Хатыы нэһилиэгэр Дьөһөгөй оҕото түмэл. Маны таһынан саха бастакы поэтессата Варвара Потапова түмэл уһаайбата ыраах Убайааҥҥа турар. Ньурба түмэлигэр 16 тыһыынчаттан тахса экспонат харалла сытар. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри!